Ini ikannya baru tak kasih ke arus ya, mau tak hidupin soalnya mau tak bawa pulang ini. Untuk umpan saya pakai handmade dari Bedlure yang terbaru 4 cm A1 Killer Bang. Ini sungai baru, debitnya baru turun banget tapi masih ada sambaran. Tadi itu sambaran 2 kali miss. Terus ini naik 1 ini barusan ini. Ini rencana mau tak hidupin ini. Baru tak kasih ke arus dulu biar dapat oksigen. Oke, mantap.